এখানে যে মেয়ে লোকগুলো আছে না, গলাটা চিপানো। গলাটা চিপানো, প্রেস চিল্লাইতেছে না। গলাটা চিপানো কই আছে। Bwrwi rok kisa khorang lemkhe kok sadi. Bwrwi rokni khorang tamoswk aswk siringkha hwnwi char salni sarigo Kailasahar Hangkorni Congress Bhavan o kokthum panda khlaiwi. Abo hai kheno sakha MLA Birojit Singha. ওইখানে যে মেয়ে লোকগুলো আছে না, গলাটা চিপানো। গলাটা চিপানো, প্রেস চিল্লাইতেছে না। গলাটা চিপানো কই আছে। Khoroksa MLA ni khugo abo hai kok khwnawi jotono uana laijak. Haste haphang tei kendro haphang bwrwi rokni hamkraini bagwi dalbidal project ni yapri naharwi tongo. Phiyaba arobo Congress ni MLA ni khugo abo hai khorang khwnawi kwbangma samung achaiwi tongkha. Kebo kebo uansukha Congress rok haphango tongkhe ba bwrwi rokni khorangno ba swklwgwi khibi khamo hwnwi uansukha sinai nuknai rok. একটু আস্তে কথা বল না। ওই, ওই পোলা। ওই, একটু আস্তে কথা বল। ওইখানে যে মেয়ে লোকগুলো আছে না, গলাটা চিপানো। গলাটা চিপানো, প্রেস চিল্লাইতেছে না। গলাটা চিপানো কই আছে। Bureau Report, Kokkhorang.